Бзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны иаԥҵоуп аҽа политикатә еиҿкаарак, иахьа иаԥҵан апартиа «Аинар». Ашәҭқәа рбаҳча Аҟәа араион аҿы агәилааӡарҭа даҭааит аԥыза-министр. Мҷышьҭатәи акалмаҳа Аҟәатәи аџьармыкьаҿы, уи арахь иааргоит аԥсы шҭоу. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игор Ахба. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра аусура иадҳәалаз азҵаатәқәа, иара убас аԥсуа-аурыстә еизыҟазаашьақәа рҿиара аперспектива. Атәыла ахада иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи еицымҩаԥырго адәныҟатә политика аҟны аҭыԥ ҷыда шааннакыло Аԥснытәи ацҳаражәҳәарҭа аусура. Игор Ахба аҳәынҭқарра ахада изеиҭеиҳәеит ҳазну ашықәс нҵәаанӡа Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа имҩаԥнагараны иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ртәы. Рамиа Ган, Иордантәи ақалақь Амман амедицинатә университет аректор, Аԥсны дааны дыҟоуп. Агәабзиарахьчара аминистрра аҟны асас дрыдыркылеит. Аиԥылараҟны иалацәажәеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусеицура рыбжьаҵара азҵаара. Иорданиа еицырдыруа ахирург абшьҭрала даԥсыуоуп, Маанаа дреиуоуп. Рами иӡбеит аҭоурыхтә ԥсадгьыл аҿы амедицина аҿиашьа гәеиҭарц. Хықәкыс имоуп ҳдиаспора аҟынтәи амедицина аусзуҩцәеи аҭыԥантәиқәеи реиԥыларақәа рымҩаԥгара, урҭ рԥышәа аимдареи русеицуреи реиҿкаара алиршарц, еиҳарак ахирургиа аганахьала. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гов иазгәеиҭеит уи адгылара шаиҭо. Иҳәеит арҭ рҩызцәа аиԥыларақәа алҵшәа бзиақәа шаарышьҭуа. Ҳара ҳҳақьымцәа алшара дуқәа шырзыԥнаҵо аҳәаанырцәтәи амедицина аусушьа агәаҭаразы, рԥышәа аизырҳаразы. Рами Иаган иҳәеит ара иибаз агәахәара ду шинаҭаз. Аԥсуа медицина аҩаӡара ахә бзианы ишьеит. Хара имгакәа ара имҩаԥысраны иҟоу амедицинатә форум иалахәхоит иорданиатәи аҳақьымцәагьы. Иаган иазгәеиҭеит даргьы аҭыԥантәи аҳақьымцәа ирҿырҵааша шмаҷым. 50 000 шьаҭа инарзынаԥшуа агәилқәа ирызҳауеит Аҟәа араион аҿы уажәааигәа аусура иалагаз ашәҭааӡарҭаҿы. Уи анапхгара ражәақәа рыла гәҭакыс ирымоуп егьырҭ ашәҭқәагьы рааӡара. Ашәҭааӡарҭа даҭааит аԥыза-министр Артур Амқәаб. Аҟәа араион Ӡыгәҭа ақыҭа иҟоу ари ашәҭааӡарҭаҿы ирызҳауеит 50 000 шьапы инарзынаԥшуа агәилқәа. Урҭ рыбжьара иҟоуп 15 хкык. Хы-хкык рыда, дара рҟынтәи егьырҭ Аԥсны шамахамзар иузымԥшаауа роуп. Ари абаҳчаҿы аусура ԥсыршьагоуп, убла ахьынӡанаӡо иҟоу аԥшӡара ухнамхырц залшом. Иааиԥмырҟьаӡакәа ашәҭқәа рааӡара знапы алаку ашәҭааӡарҭа аусзуҩцәа афҩыкгьы еицҿакны ирҳәоит русура ргәы шацԥыҳәо атәы. Иҳәатәуп аулафахәгьы шмаҷым, аӡәы иоуеит 15 000 мааҭ. Вот эту пышную возьму. Вот так. Прелесть. Арҭ агәилхкқәа реиҭаҳатәқәа аагоуп Ермантәылантәи. Араҟа изызҳауа 15 хкы рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп зыԥшаара уадаҩу ахкқәа хәба. Арҭ ашәҭқәа ахәыҷы иҩызоуп, ирҭахуп ҷыдалатәи ахылаԥшра. Ашәҭааӡарҭа аусзуҩцәа ражәақәа рыла дара иааиԥмырҟьаӡакәа анапы рыдыркылоит. Уажәшьҭа уахынлатәи аҳауа дара рзы мыцхәы ихьшәашәоуп, убри аҟынтә аргылара иалагахьеит ҷыдалатәи арԥхарҭа. Уи хыбна ианалгалак анаҩс хыхьтәи аихақәа ирықәҵахоит аҵыҵындра. Иара аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы аҭира азгәаҭоуп. Мы их отпускаем, вот, чтобы он распустился и он успокоился, как вам сказать, не то что спячка, а вот именно на корнеобразование пошло. А сейчас не надо. Сейчас нужно, чтобы нормально корневая система образовался. Ашәҭааӡарҭа иаҭааз Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб абаҳча далалан игәеиҭеит. Иара иҳәеит, ас еиԥш ашәҭааӡарҭақәа аибашьра ҟалаанӡагьы Аԥсны аус шыруаз. Урҭ реиҭашьақәыргылара ус бзиоуп ҳәагьы азиҳәеит. Агәилқәа рбаҳча акәзар, уажәааигәа ишхацыркызгьы, иҟаҵоу ахәшьара ҳарак аиҭеит. Иахьа ҳҭиуа ҳамоуп, уи адагьы, уахь Урыстәыла иаагома, уагьы сынтәа уашьҭа ирызҳаӡом, избанзар, иааргоз егьырҭ аҳәынҭқарра аҟынтәи иаҟәыҵит. Ари ибзианы еиҿаҳкаар, иаҳагьы иацаҳҵар, уажәы ара сацәажәо срыхәаԥшын, ҳалагахьеит рҳәеит аҟаҵара. Ну, ацхыраагьы уиаҟара ҳҭахӡам, ҳара ҳхала иҟаҳҵоит, ижәдыруаз рҳәеит, иаҳдырбеит иахьа. Изҿу аус изгәаԥхоит. Ашәҭааӡарҭа атехнолог Армен Гукасиан ара дынхаӡомызт, иара ари аус данадырԥхьала Ермантәылантәи дааит. Армен иажәақәа рыла ашәҭааӡарҭа анапхгара гәҭакыс ирымоуп ҽааны егьырҭ ашәҭхкқәагьы рааӡара анапы алакра. Урҭ арҭ агәилқәа реиԥш рыхә акырынтә еиҵахоит аҳәаанырцәынтәи иааганы Аԥсны ирҭиуа раасҭа. Иазгәаҭатәуп агәилқәа зегьы Голландиатәи асорт ахь ишаҵанакуа. Уи иаҳҳәап, џьара абанк аҟны акредитқәа рҭаххар, Ари ишыҟаҵо акредитқәа ирырҭоит абанкқәа, мап рҳәаӡом, избанзар иҟаҵо бзиоуп, ахә амоуп. Ҽааназы араҟа иазгәаҭоуп агәил еиҭаҳатәқәа рааӡара. Ашәҭқәеи аиҭаҳатәқәеи раахәаразы алшара ҟалоит аџьармыкьаҿ еиԥш иара ашәҭааӡарҭаҿгьы. Аусура мҽхакы ҭбаала ишаламгацгьы, уажәнатә аимадарақәа шьақәгылахьеит Урыстәылатәи ашәҭирҭатә дәқьанқәеи ари ааӡарҭеи рыбжьара. Аха аҭыԥантәи аџьармыкьа иазхаша анырааӡалак ашьҭахьоуп агәилқәа Урыстәылаҟа ргара ианалаго. Елана Лашәриа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иаԥҵоуп аҽа политикатә партиак. Хәышықәса раԥхьа иаԥҵаз аексперттә цхыраара афонд «Аинар» политикатә партиахеит, ахьӡгьы азныжьуп. Ари ауаажәларратә еиҿкаара иалан 150-ҩык, аха аамҭа цацыԥхьаӡа урҭ рдунеихәаԥшра рыцеиҩызшо рхыԥхьаӡара иацлоит. «Аинар» гәыцәс иамоу аҿар роуп. Аполитикатә партиа ахықәкы хадақәа ируакуп ажәлар реидкылара, зхы иақәиҭу аҳәынҭқарра ӷәӷәа аргылара. Уи шьаҭас иамазароуп ҳәа ирыԥхьаӡоит аԥсуара. Убри нахыс ауп аҳәынҭқарратә напхгараҭара аекономикеи рҿы ареформақәа анымҩаԥгатәу ҳәа азгәарҭоит аиҿкаара алахәылацәа. Апартиа ҿыц инаваргыланы аусура иацнаҵоит афонд «Аинаргьы». Иахатәи аиҿкааратә еизараҿы иалхын анапхгараҭара. Уи ахантәаҩыс дшьақәдырӷәӷәеит Ҭенгиз Џьапуа. Хәышықәса ирылагӡаны актив рус здыруалаз, иҭҵааз, апроблемақәа, еиқәыршәаз апроектқәа, апрограммақәа зегьы ҳауаажәлар рҟынӡа инаҳгахьеит. Аԥсны ақыҭақәеи араионқәеи ҳрылсхьеит, ҳахьзымнеиц даараӡа ирацәоуп, аиашазын. Иҟоуп, ааԥхьарақәа ҳауеит, ҳамҩахыҵуеит, аиҿцәажәарақәа мҩаԥаҳгоит. Убраҟа ҳгәаанагара иаҳҳәахьеит иаартны. Иахьатәи аизара ду машәырны иҟамлаӡеит, избанзар хәышықәса раахыс еиҿкааз аус, имҩаԥгаз аус иалагӡаны, абри хәшьара аҭо, ҳасаб азуа, ҳауаажәлар рыҩныҵҟа иҳаҳауеит агәаанагарақәа рацәаны. Иара уаанӡагьы, уажәаангьы иҵегьы иаҭахын, ари аԥхьагьы апартиа еиҿкаазар еиӷьын ҳәа абас еиԥш зҳәо рацәаҩхеит. Уаҳа наҭахымкәа ҵарала, дыррала еиқәшәоу, ԥхьаҟатәи аусқәа рыӡбараҿы имаҭәахәу ҳәа исыԥхьаӡароуп хаҭала саргьы, убас еиԥш изыԥхьаӡогьы рацәаҩӡоуп. Аԥсны иҟоу Урыстәыла абыжьбатәи арратә база аҟны ҩеихагылак змоу аҩнқәа 19 ргыланы иалгеит. Контрактла арра маҵзура иахысуа аруаа рзы 300 уада ҟаҵоуп. Урҭ зегьы иахәҭоу ҩнымаҭәала еиқәыршәоуп ҳәа аанацҳаит Аладатәи арратә округ апресс-маҵзура. Ауадақәа зыздыргылаз ацаԥхақәа рырҭоит ҳазҭоу амза аҽеиҩшамҭаз. Ашықәс анҵәамҭаз Гәдоуҭа ақалақь аҟны ас еиԥш иҟоу даҽа нхарҭатә комплекск 300 уада змоу рыҭахоит. Урҭ аҩнқәа дыргылоит ҳаамҭазтәи шәага-загақәа ирықәшәо. Уи анаҩсгьы арратә база иахьаҵанакуа ахәыҷбаҳчеи аруаа рхәыҷқәа рзы ашколи, иара убас арратә хыбрақәеи рыргылара иаҿуп. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ааигәа Мҷышьҭатәи аԥсыӡ ааӡарҭатә нхамҩа иазаанахоит зыԥсы ҭоу акалмаҳа аҭирахь излаарго автомашьына. Раԥхьаӡа акәны Аҟәатәи аџьармыкьахь аҭиразы иааргеит Мҷышьҭатәи аԥсыӡ. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Ари автомашьына рхы иархәан зыԥсы ҭоу акалмаҳа аҭиразы иахьа раԥхьаӡа акәны Аҟәаҟа иааргеит. Мҷышьҭатәи аԥсыӡ ааӡарҭатә нхамҩа аиҳабы Ражден Агрба хаҭала автомашьына дацааит ахә аақәхра шцо агәаҭаразы. Иахьа, исаҳҳәаз еиԥш, иааҳгеит, раԥхьа ҳҭыҵра Аҟәа абра ишәзааҳгеит, ацашьа аабоит. Нас уи ашьҭахь ҳзеиԥшрахақәа рыла, ну, мчыбжьык зынала иааҳгалап. Ауаа зыԥсы ҭоу аԥсыӡ ааргараны ишыҟаз шырзымдыруазгьы, ианырба иаразнак аахәара иалагеит. Кьылак акалмаҳа рҭиуеит 400 мааҭ ҳәа. Иахьазы Аҟәаҟа иааргаз 70 кьыла роуп, избанзар еилкаатәуп ирзыҭиуеи ирзымҭиуеи. Аԥсыӡ рҭиуан зхатәы автомашьынақәа атаксиқәа рылзхыз рҭыԥ аҿы. Ари маҷк русура иаԥырхаган. Ҳаԥхьаҟа ас еиԥш мчыбжьык ахь знык-ҩынтә акалмаҳа ааганы аҭира иалагозар, иазалхтәуп аахәаҩцәа ирзыманшәалоу аҭыԥ. Ари азҵаара иазхәыцроуп ақалақь аиҳабыреи аџьармыкьа анапхгареи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раасҭа сынтәа Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа. Ианвар 1 инаркны сентиабрнӡа аҳаԥы иаҭааит 298-ҩык. Аԥхынра аҳаԥы иаанашьҭит 125 миллион мааҭ. Ахԥатәи жәларбжьаратәи арт-пленер Аԥсны ҭагалантәи ашәыгақәа амҩаԥгара рҽазыҟарҵоит аҳәынҭқарратә университети ихьыԥшым асахьаҭыхыҩцәа реидгыла Аԥсны арти. Ари ауснагӡатә ҳамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы Владислав Арӡынба диижьҭеи 70 шықәса аҵра иазыркуеит. Арт-пленер мҩаԥысуеит жьҭаара 7 инаркны 17-нӡа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Уи хеҭапкны ишазаауеит аҭҵаарадырра практикатә конференциа, ҳтәыла араионқәа рҭаара, апленер амҩаԥгара, ацәыргақәҵа аиҿкаара. Аиааира згаз аусумҭақәа амилаҭ сахьаҭыхтә галереиа ашҟа инашьҭхоит. Иҭынхацәа ишьҭоуп Александр Владимир-иԥа Тураа. Уи 63 шықәса ихыҵуеит. Август 29, 22 сааҭ рзы Пицунда иҩны ддәылҵит, аха нас уахь уаҳа дыхнымҳәӡеит. Александр Тураа ихабар здыруа адырра ҟашәҵар шәылшоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь абри аҭел ала: 226 41 41, мамзаргьы аҩныҵҟатәи аусқәа Пицундатәи рҟәша ахь: 192 31 53 аҭел ала. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп ҩыԥсшьарамшык. Адәахьтәи аусқәа згәы иҭазкыз арҭ амшқәа маншәалоуп. Асабшеи амҽышеи амш бзиахоит, маҷк аԥҭақәа хылар алшоит, аха зегь реиҳа ихадоу ақәа леиӡом. Аԥсшьарамшқәа ирыцзаауеит аԥхынтәи ашоура, ҳауԥхара уахынла 23, ҽынла 33 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтә 90% ҟалоит. Асабшеи амҽышеи аԥша еизадахоит, секундк ала аласра 5-7 метр, 11 метр рҟынӡа ихаларгьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 27 градус ыҟоуп. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Лаҭа уахынла 16, ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал иахьаҵанакуа уахынла 21, ҽынла 32 градус, Тҟәарчал уахынла 18, ҽынла 28 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом, Очамчыра иахьаҵанакуа уахынла 21, ҽынла 31, Гәылрыԥшь уахынла 22, ҽынла 32 градус рҟынӡа инаӡоит аҳауатә лашәақәа рыда. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа Гагра уахынла 22, ҽынла 31 градус рҟынӡа инаӡоит, Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 21, ҽынла 31 градус ыҟоуп аҳауатә лашәақәа рыда. Гәдоуҭа уахынла 22, ҽынла 32, ақәа леиӡом, Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 23, ҽынла 33 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауԥхара уахынла 22, ҽынла 32, амшынӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Аҵыхәтәан ишаԥу еиԥш ажәлар разгәаҭарақәа. Уахынла арҵәақәа рыбжьы гозар, амш бзиа иазҳәоуп. Рыбжьы дмыргозар, ақәа леиуеит. Аԥсшьарамшқәа ирыцзааит аманшәалара, шәгәы иҭашәкуа зегьы нашәыгӡааит. Иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿ.